money. Ilé boy now, ilé boy now. Oh, I don't wanna, I don't wanna live my life for you, live my life for you. All over the news, all over the news. Only God na him know the kind of thing I do, the kind of thing we do. Man, I thank God I got the lead. Say God no come cut the lead. Oluwa na him comforting me. When these people they come body me. Man, I thank God I got the lead. Say God no come cut the lead. Oluwa na him comforting me. When these people they come body me. It's why I die sometimes. A little Henny and ice. Make I fit cool my mind. Make I live this life. A fẹ́ sọ̀rọ̀ pa Brother Mike, àwọn Igbo speakers yẹn, àwọn ọmọ onísọkúsọ yẹn. We go talk to them today. Me, I be Asiwaju new blogger. Make I play. Anybody come for Asiwaju, I will come for that person. Anybody come for MC Oluomo, I will come for that person. Eba. Me, I no fit drag the shine. Oluwa, na him be my kanji down. Me, I no dey try to connect the light. I just want Charlie boy dey, make Charlie boy dey. Man, I thank God I got the lead. Say God no one got the lead. Oluwa, na him comforting me. When these people This is new Nigeria now. Man, I thank God I got the lead. Say God no one got the lead. Oluwa, na him comforting me. When these people they comforting me. It's why I die sometimes. Ayé la máa jẹ ká tó jọrun. Cheers. A little Henny and ice. Kafiti kulu my mind. I just wanna live this life. I just wanna live this life. Na, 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 na. Oh, Gbedu. One love to everybody. Ẹ jẹ́ ká máa ṣe dáadáa. Anything tá a bá ń ṣe, ká máa ṣe dáadáa. A ti fún àwọn ọmọ Yíbò láyè jù láti máa insult leader wa. Ní àwa Yorùbá, a blame wọn mọ́ ṣo, because a blame àwọn tó wà nínú, tó jẹ́ ọmọ Yorùbá náà, excuse me, tó jẹ́ pé àwọn nǹkan tí àwọn ọmọ Yorùbá yẹn ń sọ jáde lẹ́nu, òun làwọn ọmọ Yíbò yẹn náà ń gbọ́. That is why tó ṣe ń pa irọ́ oríṣiríṣi. Àwọn kò lè sí bí oríṣiríṣi èèyàn ṣe wà nínú Yorùbá náà ló wà nínú Yíbò, but Nàìjíríà ò lè dá báyìí tí a bá change ìwà wa fúnra wa. Wọ́n á dẹ̀ máa sọ̀rọ̀ government, wọ́n á máa bú government. N fẹ́ fi ọmọ Yíbò náà ká bá wọn sọ̀rọ̀ díẹ̀. Brother Mike, ẹ gbọ́ nǹkan tí ó sọ. Àwọn Yorùbá nation àti àwọn Yorùbá kan, ìsọkúsọ tí wọ́n máa ń sọ, wọ́n dẹ̀ láwọn ń gbé lóyìnbó, wọ́n ń gbé Amẹ́ríkà, wọ́n ń gbé gbogbo bẹ̀. Ìlú tí wọ́n ń gbé, wọn allow violent nínú ìlú yẹn. Amẹ́ríkà kò allow violent, Europe kò allow violent, Canada, gbogbo outside, wọn allow violent. Why tí àwọn ọmọ Nàìjíríà ṣe wọ́n allow violent, tí ẹ̀yin ọmọ Nàìjíríà dẹ̀ ń dance to their tune? Ní àwọn ọmọ tó yẹ pé púpọ̀ ní wọn ò bí wọn dáadáa. Àwọn ọmọ Yíbò yìí pa lọ́ fi ń jí bàbá wọn. N fẹ́ fi boy ọmọ Yíbò náà hàn yín, Brother Mike, ká wá sọ fún wọn pé lẹ́kọ̀ọ́ sẹ́, Èkó ti yàtọ̀. Eléyìí tó gbó amúgùn, tó gbó amúgùn yẹn kò lè ṣẹlẹ̀ mọ́. Peter Obi carry wahala go. Peter Obi na weak. Yes, na weak politician. Anyway, hear wetin this girl talk. Òun ló ń support wọn tẹ́lẹ̀ o. Struggle, everything, you allow dey carry am in vain. After all our fight, abeg, even una dey go that side, the Labour Party, my foot. Una hear wetin you get dey talk. Wey Kenneth now, e never quiet. Kenneth dey dey mad ba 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 ba. E never quiet. Only because mo fẹ́ kẹ́ bọ́m̀bẹ̀ yẹn. Mo ń bọ̀. Bad people on Mo ń bọ̀. Abeg, give me Peter Obi carry wahala go. Peter Obi na weakling. Yes, na weak politician. Ṣé gbọ́? Peter Obi na weak politician. Struggle, everything, you allow dey carry am in vain. Ṣé ti yé yín? After all our fight, abeg, even una dey go that side, the Labour Party, my foot. Una hear wetin you get dey talk. Wey Kenneth now, e never quiet. Kenneth dey dey mad ba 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 ba. E never quiet. Since when dem rig election, you talk. When I go that side, the bad people, una be all of una for Labour Party, all of una. Una confuse. Una no know how to fight fight, how to drag violation battle. See, my people, Peter Obi na be the problem of himself. Peter Obi na the highest problem wey we the youth get. I know say e go surprise una say I dey talk like this. Make una ask me why. You know why I say Peter Obi na be the problem wey we get? Dem no dey use peace for Nigeria. Na violence na dem subscribe to for Nigeria. Na Peter Obi wey be God. You hear this, what this guy said? This guy talks. Make all you Igbos, make una dey hear o. Me, I dey analyze for you guys. This lady talk say for Nigeria, na only violent you people know. And this violent come from Igbo people. Sam Ekpa, Sam Ekpa, he sit down for Europe. He dey call for violence for Nigeria. He sit down for Europe wey dem no want violence. If Sam Ekpa do anything silly there now, dem go carry am, dem go deport am. Make we dey hear this girl o, because all these Igbo girls and boys wey dem dey talk, wey dem call them theirself speakers, na dem dey bring violence come Nigeria and come for each state, because most of them, because if they don sit down in front of camera, all everything they know, even though their oga Kanu na violent im dey campaign for. Anywhere dem see Sanwo-Olu, make dem kill am. Tinubu hotel, make dem burn am down. All the BRT bus, make dem burn am down. Kill police, kill anybody wey you see. That is what Nnamdi Kanu dey shout for every time. But they don forget say if you want to fight for state, country, their granddad, he fight, he wan come take Lagos, he fail. Nnamdi Kanu too come out, he wan come take Lagos, they fail. Peter Obi get up, wey all these Igbo speakers dey campaign for am, dem make all lies, but dem no get sense, dem no get one thing say this Tinubu wey this brother Mike dey curse every time, na him develop Lagos. Jagaban, Bola Ahmed Tinubu, the new president coming, na him develop Lagos. Wey Peter Obi dey stay, wey all of you, wey all una family dey stay, na dey come Lagos, bring your family, bring your brother, bring everything to come and spoil Lagos for us. Na dem dey campaign for Obi before. Why this thing enter us? Because we see Yoruba people wey dem dey vote for Peter Obi. That's why. But the major thing wey dey there na rig, dem rig Lagos State, rig everywhere, because we no know say Igbo people, dem don prepare like that. Oya, make we dey hear brother Mike. Brother Mike, oya na. Violence na dem subscribe to for Nigeria. Na Peter Obi wey be governor of his state for 8 years. He knows better. Na be the problem wey we dey face. The reason why I talk like that. You see, the truth don dey come out. Una know say Peter Obi be na he be governor for him state for 8 years. Anambra no better or where e come from. That state no better. They come give all of you money. Na take money na come out dey shout Peter Obi, Peter kini kan, what this thing, blah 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 blah. Now, God pass bad people. Na say they enter us for Nigeria. For Lagos, most Igbo wey dey stay Lagos here na drug dem dey do. Drug. We don see more secret don come out. Na Igbo dey do drugs for Lagos State. Na you people dey sell bad fake drugs. Na you people dey fake everything. Fake tube. If you go buy tube, you go dey drive go, your tire go burst. Boah! I buy tube, two tubes like that. Na Igbo make, na Igbo made. Na don destroy Nigeria finish. God no go open him eye like this make una come rule Nigeria, no. And you Igbo speakers wey una dey come out dey talk violent, violent, you see, una don tire for violent. Violent no go help us for Nigeria. Wey una pack gun for full Lagos everywhere. No be Igbo spoil South Africa? Go South Africa today, na drugs Igbo people dey do for there. Drugs. Na go come Nigeria, come dey talk Ochoron people, Ochoron what, everything. Na dey do dirty business. And na no dey sit down for where you people dey. Oya o, una body, na side e go dey spoil, because what you people do for this election wey pass, e no good. You Igbo speakers, e no good at all. Na they win this election, eh? All Nigerian youths were ready to come out for protest. And that protest, e for lead to something good. But Peter Obi was like, no, nobody should come out. Stay calm. Oh, the one begin dey go court. One I bet, if we no take time with the Obidients, if we no take time, we'll go court for 8 years. If we no take time for this one, we'll dey so. Wetin happen for airport recently? Una no hear? Una no hear wetin happen for airport recently? Anytime wey Peter Obi come out, the attention wey e dey get from crowd, e dey give APC and the rest of them sleepless nights. Before you know it. That is what you will think. Because Yoruba people and Lagos State government and the president, they don't want violence. Nobody go wan become Nigerian president wey e go allow violence. But you Igbo people, it's violence you people know. You see, you dey mention EndSARS, na kill police, plenty police, na kill soldiers. DJ Switch, dem give am money, e don run away o. P Square, all of them come out, dem dey campaign nonsense. Mr. Macaroni and co, na dey campaign nonsense, dem give them money. But dem don forget tomorrow. Dem don forget tomorrow. You know, as una kill police, kill soldier, kill innocent people, loot people's goods, plasma, take their money, take phone, everything for EndSARS. Wait, na succeed? Na the instruction wey Nnamdi Kanu wey give you. That's why you know, none of you Igbo people go dey campaign for violence wey go succeed. Make una come out, the government go kill many of you. This time around, make I shake for you, make I gossip for you people. Dem no send me o, but me I don hear. Anyone, anybody wey wan cause violence for Lagos State, if Lagos State governor, I mean, sorry, government take am up, police, Lagos State police arrest am, your papa go, you go suffer out of it o. Yes, no country want violence. Why una dey bring violence? You wan take power by all means. You see the thing wey una dey talk, you Igbo girls and boys wey una dey kick una papa make you wake up early in the morning. Na you people wan come dey, because you people no get sense. You people no get sense at all. Lock am up. If dem lock am up now, we first fit fight and want to move am from there. Anybody wey dem don lock, as far say na dem know say people really want am, then dem go release that person. Make una think of my Igbo brothers and sisters. Make una think of Nnamdi Kanu. Dem gree release that man because dem know say if that man come out, that man mean well for his people. Dem gree release am. Na Peter Obi dey cause our problem. You see, I like what you said. That is why you Igbo people cannot get anywhere in Nigeria, because it's violent. You people know, if Nnamdi Kanu come out by now, Nnamdi Kanu suppose, e for don dey mature, make e dey hear me. I know him people dey hear me. E for don dey mature, change his system, say violent no fit help am. If dem release, e no help Nnamdi Kanu. You know, if government hear what you, this girl talk now, dem no go release Nnamdi Kanu, because you don let us know say if dem release Nnamdi Kanu, Nnamdi Kanu, e go dey cause violence, and we don't want that in Nigeria anymore. So una no help am. Oya. I fit talk say I no subscribe for peace, eh? Na violence I subscribe for. Una say no, no, calm down. I saw many comments. Na violence dem fight for. No, we no fit use fight say do everything. There are things you don't do with peace. There are a lot of things you don't do with peace. You fight for it because it is your right. You know very well. Peter Obi knows very well say this election he won it. As e no be wetin hide. He won it. You see, you for give us proof where Peter Obi win this election. Peter Obi no win anything. Na rig, na enter everybody for Nigeria, especially for Lagos. Na enter us because of Gbadebo Rose. Na enter Lagos State. All those Igbo shops wey dey for Lagos now, wey dem dey print PVC for Alaba, for everywhere. Lagos State government don know now. Na no fit enter us again as na enter us for Lagos. That's why na mouth dey run. Give us proof how Peter Obi win. Peter Obi na thought he win now. How he come he wan win Atiku or what? That mark wey Peter Obi get na mouth. Protest. Even if he wants to go to court, but please let him leave the youth. Let him leave the streets. There were a lot of firms, there were a lot of organizations that were ready to protest, but he said no, that we should calm down. Right now, I want court today, court tomorrow. They go use am. Let me tell you, my girl, if to say una do rally abi protest, nonsense protest, by now Obi go dey prison. I'm telling you the truth. If to say you Igbo people come out for violence, if say na so so violent you people know. If to say na come out dey do rally or whatever wey no good, by now Obi go dey prison. You know what he's saying, so don't blame him for that. Play, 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 play. At the end of it, we'll still waste another 8 years. I just dey vex. I no just like una. Because I remember vividly that when the day wey they rig this election, the next day when Peter Obi no gree talk, I was angry. I came out, I said, "This silence is killing me." When Peter Obi not saying something, because youth were ready. People came out in a mass. They want to protest. Because we know say they thief our mandate. Now this one na stolen mandate. Tinubu, it shall never be well with you. Whether you like am or E no go well for your papa. That is where we are going. Let me, you see, you know you're a bastard. You will know they didn't give you good home training. You don't have good home. Na one man go marry you. Which kind man go marry you wey you no get home training? You come out dey insult somebody's papa, elders for Lagos. Una get Asari Dokubo there now. You see any Yoruba speaker to insult Asari Dokubo? Because that man is good. Asari Dokubo is a correct and is a good man. Na e no go better for your papa. Make I replay that place. That is what we are saying. We go dey come out for you Igbo speakers now. God go punish all of you. Idiot. Who go marry you? See how, look, your look, how you be. Na only curse, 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 violent, violent, violent. You people know. Oya. And the people came out in the mass. They want to protest because we know say they thief our mandate. Now this one na stolen mandate. Tinubu, it shall never be well with you. Whether you like am or not, it shall never be well with you for this way you dey do so. It shall never be well with you. But Peter Obi, You go know say you a bastard. Shey na Tinubu dey count election? Shey na Tinubu be INEC? That is the you Igbo people problem. You Igbo, that is una problem. Una dey twist something like this. How Tinubu stole Obi's mandate? Who know Obi? Nobody sabi Obi now. Na because of that scarcity of petrol, one. But a lot of people don't know that it's not Tinubu. Tinubu is not the government. We need to let a lot of you know. Tinubu is not the president. Tinubu is not the governor. It's nothing. That baba just go sit down. He dey plan for him work. E no enter. Because Obi dey do mago-mago and you people dey do mago-mago. Why una go succeed? Nothing wey you Igbo people go carry for Nigeria, una no go succeed if una no do am for with true way. How to wetin Tinubu, you come out and you call yourself a woman, and you dey talk like this, your children, how dem go dey? That's why we have bastard Igbos plenty for Lagos. Bastard Igbos plenty for Lagos. Dey insult people anyhow. You see, you come out as a woman, a speaker, you no fit talk for your state. All you Igbo speakers, all of you don't have good home training. Una no fit fight for una town, in a state. Make una sit down with una government, una governor. Make una reprogram Enugu, Aba, Onitsha, everywhere, Bende, Igbo, Ibini, whatever you people come from, na to come out to make violent, violent fight, destroy Nigeria, destroy, burn them down, kill them down, do everything. That is what you Igbo people, you see what you are talking. You look like lizard. Go look at yourself. Any of you come for Asiwaju or governor, Lagos State, or MC Oluomo Agbolo, Agbolo wey una dey call, we will come for you people. We no dey talk before. You bastard people. See as e be. E no go better for your papa. Bring your papa photo out. Make we compare am with Tinubu. And the thing wey your papa don do for una Igbo land, make una come show us, come tell us. This is Lagos State. Tinubu, na him e program Lagos State very well. That's why all of you dey rush come here. Una no get head. Una no dey shame. Make Obi go do him town now. Make all una government, make dem go do their town. That is when Nigeria will be okay. If una no go do that, Nigeria cannot be okay. Make I tell you people, make everybody dey take care of him state. That is when Nigeria will move forward. Na we get vote. When una wan comot our governor for Lagos, no be we get up? Yoruba people get up. All Yorubas get up. Some good Igbos get up because they know what is going on. But because Obi bring money for una, una think say Obi na better person. Una no come back, you are a bastard. All of you wey una dey insult una oga Obi wey give una money, all of you na bastard now. Na so you people dey do. Na Tinubu wey you dey curse, na him e build Lagos State very well. All im system na him dey for Lagos since Tinubu be governor for Lagos State. Na all im plan, dey there, wey all the governors wey dem dey follow, all Tinubu's governors. How many governors e don produce? How many governors your Peter Obi produce in Anambra or in Igbo town? How many governors? When Tinubu dey there, when he live there, he provide four governors. Now, how many? Na that one you come dey tell us say Peter Obi e win Nigeria. You are mad, idiot. Go, yeah, you are a woman. A good woman don't come out and talk like that. Who dey marry? Although I know say your upbringing no good, that's why you dey talk like this. Stupid idiot. We dey hear you. Tell us, because we are tired of waiting for you. You better tell us what to do. Anyways, my name is Gloria Osaikato, popularly known as Classic Gloria, big name. Don't forget to share this video. And if you are angry, na you sabi. I no subscribe for peace, na violence I support. Peter Obi na weak politician. Yes. Shey na here. Obi is the problem of this country because I don't see any reason why we be say. Brother Mike, shame to you Igbos. You Igbos should cover your face like this. Because we Yoruba get sense pass you people. You don't come out and insult someone's father or someone that older than you or that is doing good things. Tinubu develop Lagos State. That's why you Igbo eye na eye enter Lagos State. Una no dey shame. You Igbo no dey shame. Tinubu develop Lagos State. Na governor, everybody, your leader for Igbo land, Ibini, Onitsha, Aba, whatever wey una come from. Dem no fit develop una town the way Lagos State be. A lot of Igbo dey buy house, buy land for Lagos State. Una no go buy land, buy house for una town. Shame to you people. Shameless people. We go dey answer you. Blogger fight for you, do different things for you. You allow them take your ticket from you in peace. Wait, Kenneth. Yeah, wait first. Wait, Kenneth. Yes, because then e dey rat him mouth say APC na this one, PDP na this one. Kenneth, where you dey? I never hear your voice since then when they tell you election. Abi, they don pay you money. Hi, Labour Party, Labour Party. Ha! Una no fit get solution really. Yes na, after all our fights, all the insults, all the threats, na everything wan go in vain. Because una no fight with sense. Una no fight with sense. Nothing wey anybody dey do with lie or with dodgy anything, e no dey succeed. It's God will. That person no go succeed. Una no go succeed for Nigeria with all this rubbish, senseless talk wey dey come out for una mouth. Una dey twist word, una dey lie against everybody. Who be Obi? Baba Asari Dokubo come out, he tell you people the truth. He say, who be Obi? You want to compare Obi with Jagaban, with Asiwaju Bola Ahmed Tinubu that build Lagos State wey dey move forward? Why you Igbo people wan die because of Lagos State? Why una Eze Ndi Igbo, all una Eze Ndi Igbo? We Yoruba don dey get up. Na we put Governor Sanwo-Olu there. The thing wey we want make Governor Sanwo-Olu do for Yoruba people, na him go do. Make dem comot all the Eze Ndi Igbo comot for Lagos, because dem give you people's chance. That is why you people think say una be something. Una no be anything. Una be yeye people, yeye something. We know how una papa and una mama come Lagos now. Make una no dey lie, una dey lie against that gentleman that sit down jeje, MC Oluomo. Una dey lie against him. Una talk all sort of rubbish against MC Oluomo. Talk nonsense against Governor Sanwo-Olu and his deputy. Say e don start, e dey do. Make if una no fit dance to, na me talk am o, old school daddy. If una no fit dance to Lagos State tune, make una leave Lagos. If una no fit dance to police, oga police for Lagos, for their law, make una leave Lagos and stop talking rubbish on the internet. We go answer you. Una no go move anywhere. Stop talking rubbish. We want Lagos State to safe. Lagos State safe. That's why all of you dey rush come. You bring your papa, una bring una mama, una bring una papa brother, una bring everything for Lagos. Una no dey shame. And now, because you people don get ground for Lagos, so that governor wey allow you people to do as you people like, na him you people wan come comot. We no get up because na we put him there. Yoruba people get up, tell you people say you can, no be you people put Sanwo-Olu there, una no fit remove them. And the man is doing good job in Lagos State. Why una wan die because of Lagos State? Wetin, who be Obi? A lot of people dey tell you say Obi no win anything. Na still dey make una dey cry. Make una go do better thing. We dey hear you, brother Mike. Violation. Yes, that they need. To become a politician, you need to possess the spirit of violation. How to fight, how to back your people up, because Nigeria really needs stubborn spirits. No doubt, they rig the election, but we no get backup. In Nigeria, there is need to get strong backup. So I be Obi, Obi, Obi. Rubbish. After the whole struggle wey I struggle, the whole fight wey I fight, after all my giveaway, go market different things. Last, last, now, APC carry. Brother Mike, because you dey lie with the job wey you dey do, dem give you money, you wan die because of lie. Na granddad no succeed, na no go, none of you, even though Obi too no go succeed for Nigeria unless Obi go with true way, do everything with true way. Na dey go church. Wetin church wan do? Na church spoil Nigeria now. Church, religion, na im spoil Nigeria. Those people wey dem tell you say dem be pastor, dem be reverend, dem be whatever they call themselves, you know, go ask for their youth. You go know say they are rubbish people. Na religion dey, if to say me, I dey part of government in Lagos State, I go shut down all the churches and the mosques. It's only one, two that is good, that we know that dem dey do good religion. Na im we go leave. All those rubbish church, rubbish, we will shut them down until Lagos State do that before we fit have peace for Lagos. Upon the church wey una dey go, wey the reverend, church pastor dey campaign against Tinubu, dey campaign against truth. Tinubu is the star. That man is the star. He know about politics. He's a solid politician. That is why me, I dey campaign for am. Jagaban is a solid politician, and don't be surprised. You Igbo people go enjoy Jagaban. Una go enjoy this government wey dey come. That whatever, Ibini everywhere, Bende, everywhere go dey okay. All of you go enjoy. Your children will go good school. Even though for Lagos, we no get light. Our children no get job. Shey na violent remain? Una no get sense? No, we don't need violent now. No be violent we need. We need to calm down. We don do violent, violent, violent. No be violent una use for EndSARS. You talk am now. Una succeed? Una no succeed now. That means violence cannot lead you to anywhere. So why don't you change your style? You can take the power anywhere go cut my foot. Without violence. We go march and enter Aso Rock by force. Still cut. I remember that go that side. You hear what this guy said? Make una listen. Last, last now, APC carry the power and say they go cut my foot. We go march and enter Aso Rock by force. Still cut. Brother Mike, why? You will regret your life if you try it. Why are you so violent? Say your papa wey born you dey violent or your mother? Is that how they brought you up? And if you born now, if you get pikin now, if your pikin dey behave like animal outside, will you like it? And you said you are fighting for Nigeria, you are fighting for Igbo. Can Igbo town move forward like this? It can't move forward with violence. Since when Nnamdi Kanu don dey disturb, IPOB don dey disturb them for una town, una move forward? Una no move forward. Instead of them to sit down and replan, say no, it's like this, violent no good. There are many ways that you people can do it and you people will be okay. But I'm not going to tell you people. You cannot succeed without violence. You will march to Aso Rock. If you fit do am, I go know say na your papa born you. You sit down there dey talk rubbish. You march enter Aso Rock for what? Are you helping Igbo land people with that, or you are helping Nigeria? You Igbo people cannot help Nigeria. I be Obidient. I no know about Labour Party. I be Obidient. All these the Obasanjo, all of the Kenneth, wey dey say that they support the masses to Labour Party, different things. All of them are the same. When they go, they go just rig election in peace, peaceful way for broad daylight. Now we talk. Even the vice president of Nigeria, for that, the former president of Nigeria. I like what you said there. Because you people, Obi dey run go meet those old baba wey dem no be politicians. Tinubu, Jagaban, Bola Ahmed Tinubu is the last man standing, city boy. Is the last man standing. He know this politics very well. And Nigeria, by the grace of God, we will enjoy him. We are not doing this one with prayer. This is what we want from Jagaban. Give us light, give us road, give children work, give married men, make everybody dey enjoy, make Nigeria change. That is what we want. We don't want violence. Igbo people, stop campaigning for violence. That's why una no move forward. Una dey run about. Go Ibadan, Igbo full there. Go Kwara, Igbo full there. Go Ijebu, una full there. Una no fit stay una country. Shame to you, Igbo people. Shame to una Eze Ndigbo, all of you. How many Yorubas you see say e dey talk rubbish, dey run like that? Yeah, shame to you. INEC, only one man just confuse the full Nigeria. Nothing happen. That was a verse. Talk about say a peace. Who dey preach peace for Nigeria? Na peace make Boko Haram dey slaughter us. Bandits, herdsmen, different people. Brother Mike, I like what you said there. It's a shame to you and your Nnamdi na boss and all those IPOB people. Una strong like that, una no fit face bandits. Una no fit face Boko Haram na town. No be Igbo dey rob for Aba Road, for Ore Road, for Ibini Road, for Igbo land. No be Igbo, na you people dey rob pass. Brother Mike, shame to you. Una people no fit face bandits. That is what we are saying. This is what we need to campaign for. It's not violent. It's not to dey insult your elder. Person wey pass na papa. Tinubu pass na papa if una no know. He got this. He knows. That's why he's there. Last man standing. You see as he dey play im game because he's a good, solid politician. Na wan come bring Obi wey no be politician to come head Nigeria as Nigeria big like that. Na dey go meet those old baba wey dey don finish for politics. Dem dey tell all of you lies against Jagaban, against Bola Ahmed Tinubu because they are not politicians. Look, Brother Mike, make you Igbo speakers, we go dey come out for you people one by, because we no dey talk. That's why na mouth dey run like edikaikong wey dem just cook. Na man, if dem who dem go born very well, develop, come from a good home, come out dey talk like this, like that girl or you, Brother Mike, wey just dey see your look. Because una no go for speaker training na to talk, una no go for training, na just come out dey talk rubbish. Don't do that again. It's not good. It cannot help you Igbo people. Small time, Yoruba land, we go drive all of you comot for you Yoruba land. If na violent, violent, violent you people dey campaign for, why una no stay for una country, go build una country? Nonsense. To hell with you people. Stop it o. Make una stop am. What you don condemn already. For broad daylight, dem declare somebody dey win. Who talk say, "I know dem no vote for me, but I win"? It's not the make Tinubu win. Tinubu, congratulations. Rule us in peace. In fact, sef, sell our destiny. We deserve am. Say this in Brother Mike, as I dey look, e be like say you go dey take igbo or drug. Yes, the way I dey see you, your look, you don't have good home training at all. Don't you know you're a speaker? If you dey talk like, no wonder thug plenty for Igbo town everywhere. Even though Igbo thug, na dem plenty for Lagos today, wey na dey lie against Agbero. Wey na dey lie against Agbero. I go leave you, make you go sit down, think very well. I just say make I advise you, make you no dey do like that. It's not good, okay? Violence cannot help us in Nigeria. So make una leave violence alone. You hear me? Don't campaign for violence. E don show the house where you people come from and that stinking girl. That one, e no look like a responsible girl. E come out, e dey talk rubbish. Well, we Yorubas in Lagos State, we stand still o. We stand still very well. So nothing wey una no fit shake Lagos. Make una no do the thing wey dem go take pursue all of all una Eze Ndi Igbo. Make dem pack dem comot. Make dem leave Lagos. Because na violent dem dey campaign for. We don't want that. Okay? So make una stop am. Okay? So we go dey for you people and we go dey wait. Let's boogie down. We will not dey for that rubbish. They no teach us like that. This is so school. This is how they train us for Lagos State. They no train us with rubbish talk. Why go dey insult person wey pass na papa? Person wey develop where na family dey stay. Shame of you people, idiots. This is what we grow up with. Yes. Ọmọ tó bá fẹ́ think, don't listen to rubbish people like this. You can't go nowhere. Where you stand, what you need is a lover, a man to take over. Oh, girl, don't look any further. Woo! Yes. Strange. Eba. Think of the chances that we both be in a state of mind. Too cool to be careless, looking for the right thing. Oh, baby. You see how they train us up? They no train us to dey insult someone wey pass our papa. Any law wey dem make for Lagos State, if una no fit obey am, make una pack una load dey go. That law is for everybody in Lagos State. That law wey Lagos State make is for everybody. Hausa, Yoruba, Igbo, Chinese, everybody. It's not for Igbo. Una dey lie. We get sense pass you Igbo. We no dey campaign for violence. Yorubas wey dey campaign for violence, dem no fall down. Yoruba nation, dem campaign for violence, dem go down because dem no campaign well. Yoruba nation, dem go down. We no hear dem again. We can't hear dem again. Dem don die. Na so IPOB too go die, all of you. Leave Nigeria, let peace rise up now. So sit down there, una go dey call for violence, violence. And you want Nigeria to grow. One love, old school daddy dey go. Because we no dey talk. We get sense pass you people. Stop insulting Jagaban anymore. Stop it. Gone are the days. Na come na Lagos, come spoil our enjoyment for Lagos. You Igbo people, na come Lagos, come stop spoil enjoyment for Lagos. With una rubbish, the way they brought you people up with violence, violence. For what? What do you people gain from it? Nothing. Nothing. Wetin you people gain? Nothing. You people gain from it. So, children, brothers, Yorubas, think. Yoruba nation, they campaign for violence. They're dead. They campaign, insult their elders, insult the old man wey pass their papa. They insult Jaga, insult everybody. They no rise up. You Igbo people too, they do you Igbo worse. Na those Yoruba nation people give you people chance to dey insult Jagaban or to insult Yoruba land. No, na no go anywhere. You people are nowhere to be found. Igbo people, we know as na papa, na mama come Lagos. We go tell you. Any law wey Lagos State government make or the commissioner of police in Lagos State, that law is for everybody live in Lagos State. It's not for Igbo alone. You people carry am, na dey make noise, na dey lie, na dey Sanwo-Olu do. That law is for everybody. We don't want Eze Ndigbo in Lagos State anymore. Because that governor, he give you people chance too much. Na no wan overthrow am if Yoruba people no get up. That's telling you that na you get the vote. You Yoruba people, don't allow violence in your state. Mo kí yín púpọ̀ púpọ̀. One love. Yoruba nation don die. They don quench. They don quench. You can't hear Yoruba nation again. That's even though IPOB, no, na don quench. What is it now? Let Nigeria grow now. Na go dey, you wey dem no born well, na go dey come out, come dey talk to people wey dem born well. Advise them now, tell them what to do. Na no fit talk that. Violence, violence, violence. Bastard people. Yes. Eba, old school daddy. I can't this kid. Oh, who? I go dey like this dey campaign for violence? My papa, mama no brought me up that way. That is how they brought you people up. That's why una go dey fail. One love. Old school dey go. Hey. This thing. Eba. Nigeria can't go like that. Don't campaign for violence anymore. Stop it. It's not good. You Igbo people no go grow. Una no go grow. By the grace of God. Why violence? Violence every time. For what?